pagi teman-teman. Lagi yang aku baru aja bangun, belum cuci muka, udah lapar, jadi aku mau makan dulu. Hari ini masak Indomie ayam geprek. Nah, oke, jangan tanyakan kenapa kaosnya masih sama, celana masih sama, berarti aku belum ganti baju, belum mandi. Dan bahan-bahan yang kita gunakan adalah Indomie ayam geprek. Habis itu deh, telur, cabai setan, rapit setan 3, bawang bombay, kol ya, sama daun bawang. Jadi aku mau share ke teman-teman gimana caranya kita makan mie tetap sehat. Jangan lupa pakai sayur. Nah, pertama ini udah dicuci ya, jelas udah dicuci. Kita buang ujungnya nih, jadi kayak gini, terus agak dipotek. Kalau bisa jadi dua, enggak yang gel kayak gitu sih, enggak. Cuma kayak biar gini aja, biar nanti matangnya lebih empuk, lebih enak. Ini oke. Kita masukin ke sini, Oke. Itu biar di situ sampai mendidih. Jadi kenapa mendidihkan? Aku nanti mau buat cabai itu biar bisa diulek, biar gampang. Habis itu kita potong bawang bombay. Dikit aja sih, nggak perlu banyak-banyak. Ya 3 kali lah ya. 3 kali slice ya bawang bombaynya, karena minyak cuma 1. Oke, habis ini bawang bombay nanti kita masukkan setelah cabenya udah agak-agak empuk lah kayak gitu. Jadi terus kol alias kubis, ini juga udah dicuci. Entah kalian nyebutnya kol, kubis atau apalah. Kalau ada wortel, kasih wortel juga enak, gengs. Pokoknya kalau aku itu harus full sayur. Sejatuh cinta itu aku sama sayur. Sama kamu juga jatuh cinta loh. Sama abang pilih yang mana, perawan atau janda? Ini sebenarnya udah dicuci sih, cuma karena bekas potongan ya, jadi pinggirnya tuh kayak menghitam gitu loh, gengs. Oke, kita potong kolnya. Oh, talenannya tuh nggak sempit ya, kecil. Ada talan gede sih, cuma males ambil, bongkar. Oke, set, udah. Terus daun bawang ya, ini untuk penyedap. Jangan lupa dicuci juga, gengs. Yang udah agak kuning dibuang aja. Ini lebih ke yang tua, ini tua banget sih, dibuang aja semuanya. Cari yang nggak terlalu tua, tapi juga nggak terlalu muda. Enak yang sedang-sedang aja. Kalau terlalu tua juga nggak enak, terlalu muda kurang matang juga nggak enak ya. Oke, cuci dulu ya. Udah aku cuci. Oke, kita dulu ambil mangkok dulu sama aku. Oke, udah dapat mangkok cap sasa. Nah, ini udah agak mendidih, gengs. Bukan udah agak mendidih, memang udah mendidih ya, lihat tuh. Oke, kelihatan ya. Terus kita masukkan bawang bombay. Ini kubisnya di segini nih. Nah, kenapa kita masukkan bawang bombay dulu? Karena biar dia agak layu. Bawang bombay kan sifatnya layunya lumayan lama. Maksudnya enggak lama banget sih. Maksudnya enggak yang langsung layu gitu loh. Ini kita potong-potong ya daun bawangnya. Ini nanti penyedap aja daun bawangnya. Jadi kita kita turunkan ketika sudah matang. Sebenarnya aku mau digoreng aja sih, karena ini kan digoreng ya, makanya goreng pakai minyak gitu loh. Cuma aku males. Besok-besok aja aku goreng lagi. Aku share untuk yang cara menggoreng. Ini karena aku juga nggak buru-buru banget sih ya. Ini mau pergi.
Jadi malas kalau goreng itu kan 2 kali kerja ya, kita ngerebus minyak dulu tuh, habis itu terus kita ngerebus minyak dimasukin kayak gitu kan. Oke, kita ambil cabai setannya. Nih, ini udah empuk. Nah, udah bisa dipenyet. Habis kita ambil cabai setan, kita masukin telur. Telur, terus mie sama kol. Tinggal daun bawangnya, tapi nanti nih daun bawangnya. Oke. Sekarang aku pengen kasih lihat kalian gimana maksudnya menggeprek cabai. Jadi ini tuh sebenarnya udah mie geprek udah pedes kan. Cuman aku kurang pedes, kurang mantap. Oke. Bukan enggak sih? Ini kayak ngulek gitu loh. Kalau kalian nggak kebiasa takut pedes nih tangannya, pakai ulekan aja, pakai ulekan. Tapi kalau aku udah biasa nih, pakai sendok udah cukup. Nah, nggak usah lembut-lembut, nggak usah yang sampai halus banget gitu. Kayak geprek aja, kayak bumbu geprek kayak. Jadi cabenya masih gede-gede kayak gini. Habis itu kita masukin bumbunya. Ini bawang goreng. Kemudian ini bumbu geprek. Dan ini minyak geprek. Lala. Nah, kita masukkan ini ke panci. Seperti inilah kurang lebih penampakannya. Kita tuang deh ke sini. Kita buang airnya. Ini airnya banyak kan, kita buang dulu airnya. Ini tadi bawang bombaynya. Jadi kalau kalian masak mie dikasih sayur, dikasih telur, itu kan gizinya dapet, vitaminnya dapet, proteinnya dapet. Nah, ini buat alternatif kalian kalau masak masak mie. Anak kos yang suka masak mie, yang suka makan mie, itu nggak melulu terus nggak sehat, gengs. Atau anak-anak pesantren ya, nggak melulu nggak sehat. Tergantung kita cara ngolahnya. Terus jangan pakai kuahnya ini ya. Nah, ini kan ada pewarnanya tuh. Ini karena mie goreng jadi kita nggak pakai kuah. Jadi kalian yang mie rebus ya, kuahnya ini jangan dipakai. Gila, sampai titik darah terakhir nih. Udah bikin semua. Oh shit. Wow, cabenya wow. Indolita. Mantap sekali, gengs. Cabai sama ininya. Baunya gila, keren. Udah langsung bau pedes gitu loh. Ingat jangan lupa sampah dibersihkan. Kalau habis masak semua harus bersih kembali. Jangan meninggalkan sampah. Nah, seperti itu ya, gengs. Ingat, jangan pernah ambil kuah mie yang habis dari masak. Itu benar-benar gak sehat, gengs. Gak sehat. Gak sehat itu apa? Gak sehat yang sehat, kotor. Masih banyak pewarna, pengawet. Nah, kalau kalian mie kuah, kalian masak air lagi aja buat kuahnya. Kan paling dikit masaknya tuh. Wow. This looks so amazing. This looks so amazing. Oke, kita coba. Tester, masih panas.
Nah, kalian kalau masak mie jangan lama-lama, kalau lama-lama itu meledek alias benyek. Tapi kalau seleranya empuk meledek kayak orang-orang tua kayak gitu ya nggak apa-apa sih, itu selera aja. Kalau aku lebih suka setengah matang. Pas panas guys. Oke, selamat mencoba, selamat mempraktekkan, selamat menikmati. Buat yang nonton makasih banget, buat yang ngeplay aja walaupun nggak ditonton makasih juga, buat yang share subscribe makasih banget. Love you semuanya. Goodbye.